Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus, atani di bata tuhita di bagasan minggu tahun, imana tersurat di Jeremia 20 sia ayat sada rodi ayat pitu. Songonom mahatana laos tapai hutihutma. Oddo hatani surat natinongos ni panurirang Jeremia sia Jerusalem, tu pasi-pasi ni situa akan atarbuangi, dohot tua kamalim dohot tua kapanurirang, dohot tu sadok bangsoi, akan naung binuakon ni si Nebukadnezar sian Jerusalem tu Babel. Dung tarbuan Raja Jekonya dohot jolmana rodi akan pinakis, aka iduk ni Juda dohot Jerusalem, doho aka paddehau, doho paddebosi sian Jerusalem. Nati nongosna tu Babel marhite sian si Eleasa, anak ni si Sapan, dohot si Gemaria, anak ni si Hilkia, nasi nuru ni si Sedekia, raja sian Juda, tu si Nebukadnezar, raja sian Babel, ninnado. Songono dohatani Jahuba Zebaot, debatani Israel, tu saluhut naung tarbuang, akana hubuakon sian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu akka bagas, laos ingani hamu, jalapuk kahamu akka porlak, laos pangak kamu parbuena. Buat tamu maparupuan bahe jolmamu, asa tumubuhon anak dohot boru hamu, paurohon hamu anak muna dohot boruhon, hamu boru muna, asa tumubuhon anak dohot boru nasida, asa sopar hamu disih, jala unang moru bilangam muna. Rikoti hamu doho hasonangan ni huta habuangam muna nahubaheni. Jala tangiako kamu nasida tu Jahuba. Ai molo marhasonanga kutai. Marhasonanga ma dohot tamu. Ido saatna. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditongos panurirang Jeremia do suratna. Tu bangso na tarbuangi ima bangso ni dibata. Tarbuang nasida binahen ni ganup nasa uhum natu nasida. Na di uhum Jahuba di bata, dalan ni Jahuba di bata mangalehon parsiajarat tu nasida, mangaleho pangat tu sion. Asa marhamu baun nasida sian ganup nasa akka pabahenan nana hurangi, manang marhamu baun sian dosana tu hasitongan. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sasitongna surat ni panurirang Jeremia, adong do sahat tu ayat 32 di bagasa bidwon. Alai naga beturpuk jamita dehita ima pamuhai ni surat ni panurirang Jeremia tu bangsona tarbuangi. Damang dainang songod dia do namasa di tonga-tonga ni habuangani, ditangi-tangi nasida do di habuangani, ganup nasa akka hata gagap, manang panurirangon gagap, na pinasahat ni ganup nasa panurirang pargagap. Di hatahon nasida do, dang pola sa dia liling nasida di habuangani. Jala di sialani madamang dohok dainang. Sasitongna tarida pargabusan nasida. Manang gagap na pinasahat nasida. Dia siala molo tapai hutihut. Udut ni surat ni panurirang Jeremiaon. Di ayat welu sahat tu ayat 10 di patorang do. Sasitongna 70 tahun liling dan nasida ikom mangulu di bagasan uhuman di habuangani. Di salani madamang dainang nahina holongan. Songod dia mabahenon nasida parngulun nasida saliling 70 tahun. Takas saluhutna ikot dihanguluhon nasida do ganup nasanguluna. Di siala na di patangi-tangi nasida ganup nasa akka panurirang pargagapi. Dohot akka gagap na pinasahat nasida. Ujung na damang dohot dainang. Dang mula-ulaw binasida. Dang binasida dinalaho pauli bagas. Alay, nasinakapan nasida holan na malua na masyak kabuangani. Malua siyan gonggoman ni bangso Babel. Songonima nasida sanga nama barontak tu Babel. Ujung na dada gabilas ni roha manak kasonangan na di jalo nasida. Daudu nasida sian ganup nasa sakap nai. Lam tumaol na do nasida di bagasan habuangani binahen nama barontak nasida tu harajau Babel.
Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di sialanima di pangidohon marhite-hite surat ni panurirang Jeremiaon. Asa pauli bagas nasida. Jala gabi bainon nasida inganan parmianan nasida. Jala ikobuk kaun nasida do porlak. Jala diula nasida. Laos sianima nasida dapotan ganut nasa parbuina. Nagabidalan ni ngulu-ngulu nasida. Napaduahon asa didok nasida muse marpino pari. Pangulihon anak panguliho boru. Jala asa marpino pari nasida unang sanga putus ganup nasa aka generasi ni bangso na pinilit ni debatai. Nang pinasida terbuang alai jahuba di bata manotong damakka holongi nasida. Jala na mangihut damang dohok dainang dipangidohon jahuba di batado. Asa dirikoti nasida ganup nasa akka hasonangan di hutai. Jala tangiak konon nasida ma hutai. Pasahaton na di bagasa tangiang tujahuba di bata. Asa tarpasu-pasu nak hutai. Di siala molo tarpasu-pasu do luati. Tarpasu-pasu do nang nasida. Damang dainang marhite-hite. Topik manang tema di bagasan minggu tahun didok. Asa rapi tapatu pahon patubuhon ganup nasa akka hadumao. Songo dia du nilalaho patu pahon hadumao ni. Jumolo ma dinalaho ta adopi ganup nasa akka hamaulon. Dinalaho patu paho kadumao ni. Ikon adopat tado ganup nasa akka hamaulon manang si pangabati. Adong dua hamaulon manang si pangabati di bagasa tikii. Naparjulu may damang dohok dainang. Ima situasi ni ganup nasa habuangan. Naginonggoman ni bangso sileban na sida. Tutu bangso sileban do na tuhon ganup nasa parngulun. Bohama na sida dinalaho tuhon ganup nasa parngulun. Damang dainang na hinaholongan. Dang gabi alasad di nasida ala mangulu di tonga-tonga ni bangso nasing. Gabi dang mula-ulaun. Dang pauli bagas. Alay ikod do ulahonon nasida. Jala hanguluhonon nasida ganup nasanguluna. Napadua damang dainang. Akka barita gagap. Manang akka barita gabus. Na pinasahat ni akka panurirang pargagapi. Imana gabi siadupan nasida. Alani dihita na hinaholongan. Rikot nai hita dinalahu marnida. Asa marhiti hubisuk mahita. Marnida ganup nasa akka barita doho informasi nado. Dia do barita naso dinggan manang barita gagap manang hoax. Tapasiding may. Jala dia barita hasit tongan. Dia do nasa sitongan. Ima nagabi tapeo. Ala naganup nasa akka barita gagap boy do manigay ganup nasa akka ulaon. Manang mga lulay ganup nasa akka hadumaon. Di sialani porlua do patta ganup nasa akka hamauloni. Huhut pature-turehon ganup nasa akka hadumao di bagasa parnguluta. Damang dainang gabi parsiajaran do. Na dipatangi-tangi bangsoi akka panurirang pargagapi. Dada gabi tu hadumaun na sida binahen nii. Dada gabi tu hasonangan. Alay lam tu hamaulon. Alay molo ditangihon na sida. Barita hasit tongan. Nasian jahuba di batak. Namanangangihon hatani di batak. Tutu taruli do na sida. Jala tarpasu-pasu diganup nasa hadumaun. Tamang dainang. Dinalaho patu pahun hadumaun. Manang kesejahteraani. Tutu godang dua kasih pangabati. Alaiku na dupat tadu saluhut na ganup nasa si pangabati. Marhite-hite jahuba di bata. Asa jahuba di bata ma tutu na gabi dong atta. Nama masu-masu hita. Dinalaho mangadupi ganup nasa galubang ni hamauloni. Songon kapal di tonga-tonga ni laut. Moloroga lubang na belga. Dang nagabi pudi honon na manang tuddal honon nagalubangi. Alay iko na dupan na do. Asabuy iba na monang.
jala boy marhasonangan. Napa dua ho damang do dainang. Tarjou do hita, jala tarpilit dinalaho patupahon hadu mauni. Debatado nama jou jala mamilit bangsona. Jala manang tudia pinasida ikon patupahon nasida do ganup nasa hadu mauni. Ikon patupahon nasida ganup nasa nadinggan. Ikon mangulu nasida jala makahanguluhon ganup nasa nguluna. Alai di hanguluhon nasida madibagasan hasit tongan ni jahuba di bata. Damang dainang tarjou hita patupaho kadu maun. Dada holan hadu maun di hita sadiri. Mana kolat di keluarga ta, mana kolat di horong ta. Alai patupahon hadu maun dohok donang tuganup nasa aka bangso. Tuganup nasa aka dongat tanah asik. Binaen ni asa mangula mahita. Diganup nasa aka ulaun nadinggan. Asa marhitehon ganup nasa ulaun nadinggani. Tarbahe kita maganup nasa aka parbue nadinggan. Jala parbue nai. Patupahon ganup nasa hanguluan. Dohot ganup nasa hadu maut. Jala marhite ganup nasa aka ulaun. Unang mata buat ganup nasa parbue ni ulaun ni dongata. Manang mabuat ganup nasa ugasan ni dongata. Alai ta buat mana di hita. Tapasahat mana di dongan. Di siala ganup nasa hita. Diajari jahuba di batado asa mangulahu kolong. Unako mabuat na di dongan. Alai na di hita pe. Iko boy dole honota. Dalatta dinalaho patupaho kadu maun. Dalatta dinalaho patupahon lomoni rohani jahuba di bata. Namang ihut damang dohok dainang. Ditogihon hata ni jahuba di batado hita. Dinalaho patupahon ganup nasa generasi. Asa ganup nasa generasi pe ditopa madibagasan saluhutna. Aka pangatusion na dinggan. Anak dohot buru na dong dihita. Nang ganup nasa pinopar saha tupahupu marnini marnono. Luhut na manian. Dibohali di memei marhite-hite ganup nasa aka hadingganon. Marhite-hite biar mida jahuba. Marhite-hite parbinotoan na dinggan. Jala diodihon na sida siyan ganup nasa aka pargagapon. Asa mangulu na sida. Makorhon hanguluan tunadinggan. Tuaka ari na mangihut. Naparpudi damang dohok dainang. Dipangiduhatan ni jahuba dohita. Asa mangarikoti dohok manangyakon. Ganup nasa akalas ni roha. Di tonga-tonga ni luatta. Manang dinalaho makarikoti dohok manangyakon ganup nasa hadu maun. Di tonga-tonga ni ganup nasa luatta. Ay targuar dohita huria. Targuar dohita gereja. Targuar dohita Kristus na punasa. Jala targuar do huriai. Nagabi pamatang ni Kristus. Molo Kristus. Imana maparhitian, nama nang yakon, ganup nasa aka jolma na porsea, pasahaton tu jahuba di bata, songonima na kuryai, dipangidohon, dinalaho manang yakon ganup nasa aka parngulunon, manang yakon ganup nasa luat, di dia hita maringanan, asa luhut na mata pasahat tu jahuba di bata. Damang dainang, ia tangiangi, ido siula honoton. Ia siula honoton. Ima sitangi honoton. Ahana tahari koti. Ima tatangyakon. Ahana tatangyakon. Tahari koti may dibagasa paranguluta. Molo tahari koti do ganup nasa hadu mauni. Songon pajuwon di jahuba di batatu hita. Tatangyakon may. Tahari koti may. Taulahom may. Marhadu maun maganup nasa aka parnguluta. Marhadu maun maganup nasa aka ari sugut nanengro. Tuganup nasa aka pinoparta. Debata na mamasu-masu hita. Debata na pasauton. Asi dohot tolong ni rohana. Marhadu maun mahita. Marhite asi dohot denggab basana. Amin martangya kita. Mauliate madihuali jahuba debata di pasu-pasum dohotasi ni roham. Isakapi hodo asa mangulu hami di bagasa pasu-pasum. Di dia pe hami maringanan.
Disialani hu pasat tami diri nami tu huasa ho manupahi ganup nasa pasu-pasumi. Asima roham dihami alejahu badi bata. Ajari mahami, nang patupahok kadu mauni tu ganup nasa akaluat nami be. Ho mana mamakke hami huriam, asa patupahon nami ganup nasa lomoni roham, laos maduma ganup nasa akana pinaso pasu. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Amin.